Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agini di ɣur-i, ass-agini akka la tettwalim, iyyaw ad nxedmet la brioche-agi. Teẓram neɣ ala? Ma nniɣ-awen tetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, wellah lɛaḍim ar d ttewḥid. Tebɛet-iyi-d ad twalim acu ara s-nexdem akked les ingrédients. Dagini xedmeɣ-as lkas uyefki akked lkas n waman ad ilin tièdes, tièdes, akka. Rniɣ-as tlata tɣenǧawin n sskeṛ, tlata tɣenǧawin n sskeṛ, ciṭiṭuḥ n lemleḥ, taɣenǧawt n la levure boulangère, tamtunt, llan wid i s-qqaren ṭrunya, imir ṭṭfeɣ-d tamellalt, tamellalt ad s-xedmeɣ kan imelli-nni, awraɣ-nni ad t-id-kkseɣ de côté, ad t-ḥwaǧeɣ i wapri. Rniɣ-as xedmeɣ ciṭuḥ n la vanille, icelman, le zeste, le citron, icelman n le citron. Mi d-iḥḍer yefsi sskeṛ-nni, rniɣ-as nnefs n lkas n zzit uzemmur, zzit n Sungo. Nnefs n lkas n zzit n Sungo, imir-nni ad s-bduɣ la farine. Dagini la farine, tebɛet-iyi-d ad twalim acḥal i yi-yewwi, xedmeɣ yiwen, sin, toujours, ama tessekcmem yiwen arkul, ama tessekcmem-t akk, tesxelḍem-t akk axmam, yewwi-yi xemsa n lkisan. Xemsa n lkisan n la farine. Swa swa yewwi-yi xemsa, teẓram, xedmet xemsa, ur ttagadet ara. Après, bien sûr, la pâte-nwen, qqareɣ-awen toujours la brioche, ilaq awen-d-teffeɣ tettmanṭaḍ ciṭṭuḥ. Ama xaṭer la farine, simal ad nettuɣal ɣur-s, ad tt-ǧǧeɣ, ad tt-ǧǧeɣ, après ad uɣaleɣ ɣur-s, ad tt-ǧǧeɣ, après ad uɣaleɣ ɣur-s, alamma tuɣal-awen-d la pâte normale, ur tettmalsaq ara. Akka, hatan, lkas wis xemsa, hop, ččiɣ-t. Meqqer uɛebbuḍ-iw. Twalam-d? Walit-d tura amek i s-xedmeɣ. Après dagini, ad tt-id-serseɣ akka, xir akka ɣef le plan de travail, ṭṭfeɣ-d taɣenǧawt n la margarine, win yesɛan le beurre, ad s-ixdem le beurre, skecmet-as-t akk. Mačči d anaɛrek, ur tt-ttarrakeɣ ara nekkini. C'est juste d anejmuɛ. Hata dagini, xedmeɣ-as kan, skecmeɣ-as kan yakk la margarine-nni. Ǧǧiɣ-tt ad d-tali. Mi d-tuli yiwet n tikkelt, ad s-ɛawdeɣ diɣ, ad tt-refdeɣ diɣ, ad tt-qeɛdeɣ yakk bac ad tqeɛɛed mliḥ. Ad tt-ǧǧeɣ diɣen takit, ad d-tali wis tikkelt, wis mertayen, tikkelt tis snat. Imir dagini s la farine, parce que la pâte tleqqaqet. Neɣ mačči ad wen-d-tettmaṭṭa deg ifettasen-nwen. Qurṣeɣ-tent yakk akkagi, walit. Après, mi tent-qurṣeɣ yarkulli, ad tent-iṭaliɣ. Walit amek ala tt-iṭaliɣ dagini, ad tt-iṭaliɣ. Xedmeɣ-as, isem-is chocolat tartine, win ur nesɛi ara fiḥel. Après, walit amek i tt-id-xedmeɣ. Atan d la photo, d la vidéo ara d-ittmalen. Gezmet-tt akk xas s tjenwitt. Ha? Walit tura amek, d adewwer kan, mi d-teddmem amezwaru-nni, ad d-tdewrem fell-as wis sin-nni, wis sin-nni, ad d-tdewrem fell-as wis tlata-nni, walit amek i tt-id-xedmeɣ. Ha? D adewwer kan, akka ad t-id-tdewwarem fell-as. Alamma telḥam akkenni. Alamma telḥam, alamma tewwḍem-d ar la fin. Après mi d-iḥḍer, tekfam, twalaḍ amek i t-id-ssursuyeɣ akka gar lqaɛa, dewwer, ad tt-id-tdewrem akka ciṭuḥ, bac kan win ad ikcem ar daxel, ha-t-a. Qadet-tent yakk akkagini. Bon, sefqaɛent ciṭuḥ, rniɣ masi-inu yessuli-yi la tension, nekk xeddmeɣ, ama ma xdem-iyi-d ayefki, ama ma xdem-iyi-d ayefki, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Xdem-iyi-d ayefki yerna ad rǧuɣ ar d-wwent. Daɣ a Rebbi. Twalam tura awraɣ-nni n tmellalt, ha-t-an jemɛeɣ-t-id, jemɛeɣ-t à la fin. Rniɣ-as ciṭuḥ uyefki. Rriɣ-tent ar lfur, ad d-alint, alamma ulint-d ara s-xedmeɣ winna, isem-is sufella tamellalt-nni, sɛeddaɣ-tent wwant-d, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid. Wellah ar d ttewḥid, walit-tent, teẓram neɣ ala, d lqeṭṭen kan akkagi, siyit-tt-id, ur tettendemmayem ara. Ihi ǧǧiɣ-ken di lehna, ssarameɣ teɛǧeb-awen la vidéo-yagi-inu, di leɛnaya-twen, win ur nabuni ara ad yabuni, partajit-aɣ, ǧǧet-aɣ-d commentaire abaḥan am kunwi, ad xemmemeɣ j'aime. Tanemmirt-nwen.